suaronyo, ari ujan, Pak. Babi basogok ari ujan. Ujan labek, ujan labek. Taruih ka dalam. Shh, shh. Taruih. Badan darah, Mak. Onde. Onde. Kamera salamaik anu, Ali. Sip. Inilah ketua. Nah, semangat. Onde. Taruih. Dari tadi lah dibuka urang onde tu. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel ko, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Urang tuo kito sadang duduak di lapiak barundiang. Ayolah. Paganti tu lo. Mudah-mudahan basosoh. Sip. Alhamdulillah. Sip. Mak, yo, Mak, mudah-mudahan basosoh, Mak. SDN 05, oke, Koto Timur. Si robot, Mak. Lokasi masuak partamo, Mak. Mudah-mudahan basosoh. Dunsanak kito, Mak, Aciak. Ha, kalau ndak model ko doh, Mak, tambah gadang paruik ko. Manyala bosku. Semangat. Nah. Kakak-kakak kito, Mak. Lokasi, Mak. Alhamdulillah, hari rancak, Mak. Sip, makasih, Bang. Santai, Mak, manunggu kajaran, Mak. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Ah, sasaan dah. Sasaan ka dalam dah. Tolong-tolong je lah awak tadi dalam, bah. Sasaan ka dalam. Cari dia cocok. Basudara dia cocok, saudara. Tantuan je mudia dia cocok, tantuan. Cari di dalam itu, cari di dalam itu. Sasaan ka mudia. Tolonglah caci mati dia cocok. Jalan di jalan. Bajalan suaro datang tu, saudara. Bajalan suaro datang tu. Iyau, iyau. Batolong tu, tolong lah, tolong. Liak, liak doang cek caliak mandanang lagi bisik. Ayo. Bakaja urang, Mak, ah. Bakaja, Mak. Badapek di urang tu, Mak. Badendang, Mak, di ilia, Mak, alun sampai kamari lai doh, Mak. Baoklah kamari, Mak. Latiah tukang cari, Mak. Sip. Semangat taruih, semangat. Semangat. Jo Surya. Ah, Malu lo, eh. Pai anak gadih, eh. Nampak. Ha. Sip. Ha. Mudah-mudahan basasuah, Mak. Tanggal 9. Di ma? Di Malalak. Malalak. Di Jalan Mantiang, boy, Jalan Mantiang. Sip, Bang. Jalan Mantiang. Tanggal 9. Tanggal 9, nah, jadi Minggu. Insya Allah, Mak. Mulai Rabu dek awak Luanda. Oh, iyo, Luanda, suak. Tanggal 9 Malalak, eh? Iyo, Malalak. Malalak, tanggal 9. Guru Kacamatan Malalak. Ah, jadi, insya Allah. Tatak di Jalan Bantiang. Di dia? Di Jalan Bantiang. Jalan Bantiang. Iyo, ah, di basosoh. 15 tahun lah lewat. Ndak babuka, eh? Iyo. Mudah-mudahan, Mak. Ko lah tarekam kali ko, ko danga. Ah, tu. Tu minta, jadi. Tu. Basosoh. Mudah-mudahan. Mambuka lewat ni. Ah, alah. Jadi, Mak, apo isi lauak, Mak? Gariang? Ah, gariang, gariang. Ah, tu katuju nah. Mak, tanggal 9 di awak. Di apo? Di Malalak. Malalak. Jalan Mantiang. Ya, jadi. Malalak Barat. Jorong Jalan Mantiang, Malalak Barat. Ah, insya Allah, Mak. 15 tahun lah lewat. Lah 15 tahun nak buka, eh? Ah, iyo. Jadi, Mak. Yo, Mak. Yo, Mak. Mak. Kalau baputa kami, wah, alun ado mamanga dek lai. Barang pindah, Bang. Ah, lai ka lai beko, wah. Insya Allah. Oh, aman, aman. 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 Yo, aman. Wah. Ko kakak kito, mah. Ha, sip. Ha. Ha, sip. Ha? Sip. Kubaliak, barang pindah kaduo, Bang. Pindah, pindah. Iyo. Iyo. Kajaran, Mak, tapi jauah baru, Mak. Itu di ateh bukik nan, Mak. Tu di ateh bukik tu kajaran, Mak. Ah, tu ah. Suaro taranak iduik di ujuang, Mak. Tapi jauah. Ah, tu mudiak balauik. Kamari dendang anjiang tu, Mak, ah. Ondeh. Ondeh, bulek-bulek suaro anjiang di ateh, Mak. Baa, kamari! Baa, baliak! Hah? Tingga lo di batang tadi. Ha. Sip. Ah, ciak gitu, Mak. Ah, santai, eh. Wali ka tabiang, ka tabiang. Ujan, Mak, ujan. Anjiang bakaja, rancak suaronyo ari ujan, Mak. Babi basogok ari ujan. Ujan labek, ujan labek. Wah, pulang, Mak, ujan lah taduah. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Anjuang bakaja, Mak. Ah, balapik, Mak. Tembak dia badia, Mak. Ah, tu, Mak. Onde, lai pado putuih, eh. Pajaran, Mak. Lai ilang timbua pajaran, Mak. Hari masih ujan, Mak. Ah, tu, Mak. Badapek dia, Mak. Badapek dia, Mak. Badapek dia anjiang, Mak. Baok lah kamari. Di ateh tu, Mak. Ka bawah, ka bawah. Shh, shh, ka bawah. Shh. Kaji, Mak. Taruih ka dalam. Shh, shh. Taruih. Badan darah, Mak. Onde. Onde. Kamera salamaik anu, Ali. Sip. Inilah ketua. Nah, semangat. Onde. Taruih. Dari tadi lah dibuka urang onde ko. Ha. Kateh, capek. Banyak, Mak, banyak. Dakek siko ndak nampak doh. Banyak babi, Mak.